bula. Kei na gone yalewa. Ni bula vinaka ragone, sa sara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Isa. Na nomu siga ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei cei? Bisikete kena vinaka. Cala, mi sota. Sa sigi bisikete, boy. Sa sigi bisikete na Red Cow. Red Cow. Sa kete sara nikua. Io, instant milk. Vakavinavinaka vata vei Punjas. Vakavinavinaka vei Red Cow. Io, vakavinavinaka vata bulumakau damudamu. Lako tiko, lako tiko. Io. E, vinaka vakalevu bulumakau damudamu. Io. Ena vuku ni nomuni veitokoni. Kevaka iko via gunu tea. Afternoon tea. Afternoon tea. Oi. Afternoon tea. Io, afternoon tea. E rau coqa vinaka o rau. Io. Na red tea vata kei na Red Cow. Red Cow. Io. Toto vata sara ga. Ena sucu sa veitokoni tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. Vata kei na igunugunu ni penisini nei cei? Pacific Energy. We are who you are. Rocks na buta, ouch mama. E, Samuel Turaga Tani. Au na toro tiko na gauna oqo na vakavinavinaka vei kemuni kece sara na fomu vitu. Right. Ena imatai ni pepa ni dabeca nikua. Io. Dou maka tu na nomuni veitarogi ka vakabibi. Donu. Ena vuku ni veitarogi na Ingilisi. Ingilisi. Right. Au ni a sega ni leqataka na nomuni pepa baleta na cava? Io. Na study sa caka tiko mai. Donu vinaka. Vacava mada na gone ni nomu pepa veitarogi o iko? Au sa tukuna oti, na Ingilisi. Au na gone ni noqu pepa ni veitarogi, kevaka au sa sega ni kila na answer. Io. Au na fill taka ga na ka ga au via fill taka. Io. Vei tale me raica o qasenivuli, oh, this one good boy, everything fill. Io, qai raica vamalua na answer. I have to take a look, I have to take a look. Take a look. Io. Qai raica vamalua na answer. Io. Traffic jam sara tu ga. Io, au dau veitarogi, kevaka au sega ni kila na sau ni taro, io, qo na ka dina sara. Io. Au na fill taka, baleta au madua ni na raica o teacher vaqo. Ei, space toka qo, sega ni bau answer taka dua na ka. Walai mada ga yani. I just write something in it. Right. Baleta me oso toka na pepa, me rai mai o qasenivuli. Io. Smart. Io, rai vamalua. Io, io. Smart. De dua ko na ka iko vola ya na qai lai one mark. Io. One mark, two mark. Io. Dou nanavu na kalasi ni TD, e? Io. Vata ko noqu tosi na vaka, droini taka vaka dua na ka sa dua na maka, e? Ia, keitou vakanuinui vinaka tu yani, suru tu na cakacaka. Io. Loma ni lori, taxi, na minibus, na basi. Sa vakavalea na vakanuinui vinaka levu ena kena marautaki tu na suka ni cakacaka. Right. Vata ga kina vei kemuni na gonevuli ena vuku ni nomuni matai ni pepa na Form 7. Io. Year 13, e? Right. Ena yakavi nikua. Samu? E, vata vei ira dau sema tu mai na live stream ni Viti FM. Qori. O ira na talidatau, io, talidatau dau gole tu vakacakacaka ni tabana. Na vakabula vei Temalesi, bula vinaka vei Tama Kalokalo, sarasara sa tiko mai vaya mai na vanua levu i Igiladi. Io. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka ni. Na vakabula tale tiko ga na Fakahilo family mai Australia. Donu vinaka sara ga. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Dua na taro vei mi taroga tiko na gauna au tarogi vei kemudrau. Kila keda ni se gone e tiko na noda vaka i Mika. Io. Iko qase mai iko via cava. Right. E keitou sa mai cakacaka tu qo vaka Rachel. Io, e bus driver. Bus, e. Io, au sa tukuna oti. Au noqu se ka lima duru na siva na bus driver baleta ni duru na coins duru tu vaqo. Io, tamata ni. Vana qo sa sega tale, sa ticketing. Dua na gone matamata ilavo. Vakataki iko. Sa, e, o Mike, marau noqu cakacaka. O Mike. O Mike. E, au, rau noqu cakacaka. Au matadrataka tu mai dau ni kakaburaki. Right. Kena karua na talatala. Mamatani ka na talatala. Sa dina. A ko sara na talatala qo ni rau na vanua da lai sobu tiko kina. Qai bera ni kidacala. Qai bera ni kidacala ni sa kilai tu mai na koro, kila kece mai ira na koro. Io. A sa dau vatu rova ni o mo dau ni talatala. Oi. Kila na Kalou e tiko na kaci vakayadudua vei keda na tamata. Qori sara ga. O iko na kaci ruarua sa tu qori, iko sa mai kakaburaki tu qori. Io. Na kakaburaki ga qori qai lai biuta ena tutu vakalotu ko iko tukuna mai ko vuli talatala. Io. Boy, au kaya vei iko. Ena sini rawa, sini rawa. Ena suka na yalo, sa. Io. Ena suka na yalo. Io, ena sini rawa. Vakacava ke qai lade qo koya? E sini rawa, au sa tukuna tu e sini rawa. Baleta ni rua na gauna e sobu kina na bogi ni dau suka, na bogi kei iko. Na tukuna ga na raiva. O sobu, so na gauna sobu e Raiwai. So tale na gauna dau kena mataka, sa lai sobu tale tiko mai Makoi. Sa ko tale. Sa ko tale na lau sui. Sa ko tale na vuli talatala iko. Na gauna ni tiko sara na wai katakata. O yau, o yau, koya ga yau, sa tukuna oti na Dredre Ga Mo Cegu, au sini dau vinakata mo dau bus driver. Na vuna qo, baleta se ka lailai dau vodo yani vaqo na basi. Dau raica nodra coins na coin box, e? Io, tikite. Io, oti, sega, sega tikite, ena. Na tikite ko me dau basi oti. Io, io. Io, io. Se ka levu, receipt book. Lodoni transport, mai na koro. Soli na coins tu vaqo. A dau vinakata kina mo bus driver. Kevaka dua na yaca ni nomu basi, me cava na yacana? A? Me dua na yaca ni nomu basi ka Born to be killed. E, turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Red Cow. Red Cow. Ka vakabibi na gunu ni penisini totoka taudua. Io, io, io. Pacific Energy. We are who you are. Ia sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka talatala. Ena veitokoni vinaka nei Yacei. Nei Red Cow Buttermilk. Red Cow. Vata kei na iguniguni ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Na veiwekani, na bogi sara ga au a tovolea tiko na Red Cow. Io. Au a mix-taka tiko vei rau noqu daughter lalai. Oi. Deborah kei Jemima. Right. Ma, na Red Cow, na duidui ni Red Cow vata kei na Rewa powder. Io. Na Red Cow koya e sosoko vinaka. Dina, dina. Ni gunuva, ni dua na tavaya sucu. Right. Na gone era ni moce tu mai na bogi me yacova sara mataka lailai. Right. Sega, io, sega tale ni qai vakasosataki keda, baleta na cava? E rich in quality, right, e nice na kena milky. Protein. Protein. Right. Everything is there. In a quality. Guys, choose-taka, right, na Red Cow. Qori vaka e noqu tavale, au na vakabula tiko yani vei. E cava, ko mix-taka vei koya na gunugunu ni benisini o tavale. Leone, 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 Leone. Bula vinaka vei tamai Kusi. Io. Keitou vakasigalevu tiko na noa qai sa dua tiko na makubuna lailai o Triza. Io. O sa mani tara sara tiko a vakasucu mai Triza. Sa gole o Triza qai me vakalokoloko tiko ka mana tavale ni sucu. Io. Io, io, au qai raica tiko ni vaya. Au raica vaqo sa, au raica vaqo sa, e, vaka me sa vaqo tiko ko me vaka tiko, e. Au vaqo, ei, tavale. Iko sa vaqo sa gunuva tiko na tavale ni sucu qo. Draiva ni KT303, vinaka vakalevu sara, sema tu mai Navua. Io, Pacific Energy, sa vakila tu o. Pacific Energy. Sa vakila tu o Mika na kena vinaka. Io, na gunugunu ni benisini ya e taucoko. Io, rogoca na veiwekani vei keda na tata. So na gauna da dau sega ni moce mada ga na bogi. Io. Mix-taka tu dua na tavaya ni sucu, dua na tavaya malua. Io. Da rairai rai o nona qai lomani iko ko na ka biuta laivi qori. Io. Mai gunuva na original. Original e dua tani. E tale na sosoko ni Red Cow. Koya gunu tu ya. Io. Na vaga vaqo na, ei. Sa vaka e sivia na ka o kania. Io. Vaka e nice tale ga. Io. Betul ga na qase ni raya. Io. A vaka na qai mai na itoci na ka qo. Ei, vakabula vei ira na draiva ni Matua Taxi. Ei, io, vakabula. Matua Taxi, loma ni LT4012. List, list, io. 4012. Jerry Tokamalua. Jerry Tokamalua, iko qai vakavuna me lau sunu katakata ni yakavi. Io, Jerry Tokamalua, io, kei ira kece na dau ni bokobuka i Viti. Sa dina. Na veiqaravi. Ei, na tale ga na ka sa yaco tiko na noda vanua qo, veitaravi sara ga rau back to back o rau ya. Io. Na vakacalaka ena basi. Qori. Dua na kena yaco mai Lomawai, mai Sigatoka ya, io, io, Sigatoka, Sigatoka, Sigatoka. Io. Io, vakatale ga kena, koya na kena yaco na noa mai Wainadoi. Dua na basi ni, vakadobula, vakadobula. Sunbeam, e? Io. Io, sa yaga meda na qaqarauni kina. Dina sara. Bolei tiko na noda vakatulewa. Qai dua e live tiko loma ni basi ya. Gauna sa ra sobu tiko kina. Tukuna vaqo o koya, "Lucky, lucky we are alive, e? You, when you leave home, you better pray." Ka dina. Keda sega ni kila na noda veisiga ni mataka. Sega, vuqa na gauna sa da dau vodo ga vaqo, sa da saga sara na moce. Moce. E, aircon. Da qaqarauni tiko. Da dabe tiko, da veireki tiko, da sega ni kila na vakacalaka, e koya e ka lekaleka sara. Right. Ni sa carubi na vakacalaka. Io. Rawa ni levu na ka ra yaco. Donu vinaka sara. Vei kemuni na draiva. Donu vinaka sara. Qaqarauni tale tiko. Kua ni, tavale, meda cegu vinaka. Io. Au tale dau vakila na ka ya, ni o draiva, so na gauna vakila na oca, e. Rawa ni yaco kina na vakacalaka, dau via moce, lutu na via moce. Da dau cegu vinaka. Vakabibi ni da draivataka tiko na basi. Io. Na PSV, vei kemuni na PSV drivers, e? Minibus, ra dau vodo taxi. Io. Qaqarauni vakavinaka baleta ni da kauta tiko na basi, era vodo tiko kina na passenger. Kena karua vei keda na pasidia, io, da sa dau vodo minibus, e? Io. Se vodo taxi. Io. Na bibi ni sa bogi, e? Io. Kua ni da dabe ga vaqo i liu da sa moce. Io. Iko gona u kaca. Sa voleka meda dau vakatamata draiva. Io. Io. Biuta ni so vei iko so na talanoa. Io. Ke talanoa vinaka se talanoa ca, me ra ni yadra toka kina na qavokavo, se cava? Talanoa ca. Kila tiko ko na talanoa ca ni dau lai drop lekaleka tiko kina riwai. Talanoa ca qori, kele talanoa vei boko na cina. Qori ni vinaka tiko na ka vinaka ni ko dua na tavalequ mai na koro. Raica, so na basi mada ga, mai, mai. Volai tu kina na Awasia, e? Io, loma ni basi. Io. Vaka ira old boys, e? Io. Yaca ni initial ni koronivuli, e? Io. Emosi Wasia. Emosi Wasia, ja, RKC, io. Londonian. Io. Na basi. Qo dua noqu tavale, Thomas. Au na vakabula tiko yani vei tamai Navi, vinaka vakalevu sara na nomu veitalanoa tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi taucoko sara. Ko me lai kuita na koro. Tomasi Jeff. Koya na yacana Tomasi Jeff. O koya, e vakayaca o koya vei ira na Peace Corps. Era gole yani na koro, na 1985, na gauna keitou a sucu kina, keitou yabaki vata. Ai, kalougata ni vakayaca tu vaka na kai valagi. Io, na Peace Corps ya lai vakaitikotiko sara ga ena nodratou tiko, ena nodratou vale. Sa dina. Qai mani sucu kina o koya, mani yaca, rau veiyacani kina Thomas Jeff. Dua sara na gauna, sa keimami biu voli, keimami sa tu ena koro. Qai dau matau tiko vaka me dau volavola tu na bus stop. Thomas Jeff was here. London Primary School, all boys. 98, 99. Veigauna. Veigauna. Au na drua kece ga, bus stop, basi, cau sa tiko. Dua na dairy farm tiko vei keitou. Keimami talevu levu na dairy farm. Dua na dairy farm ya, voleka tiko na koro ya. A lai vola tu kina o koya na yacana vua na kau vaqo na 6x2 se 8x2. Io. Thomas Jeff was here. E? Sa, e rawa qo. To the bone. Born to be killed. Oi, to the bone? To the bone. Io. Born to be killed. Project to the skull. Kali. I rawa qo dua na basi cabe cake tu i baba. Io. Dua na kena draiva. Qai ero tu mai na Thomas Jeff ya. Draiva. Draiva, kau sara tu na kaya. Kau sara mo lai caka na vakamata bulumakau, lai caka sara kai kea na inspector kina na bulumakau. Io, io. Qai gole tale tiko na nona ta. Io. Na sara, oi, momo. O rai mo tete kea, voli tiko na cei Thomas, ia Thomas sa viri tiko na bulumakau. Misi o Thomas iko. Ra gona momo, lai raica sara na kau ya, volai vinaka sara tu ga kina. Thomas Jeff was here. To the bone. Born to be killed. Draiva ni basi. Basi cabe cake tu, qai ero cake tu vei Thomas Jeff. E? Born to be killed. Born to be killed. Tou sa kaci, oh, born to be killed. Se bera nona tawa momo. Ke o a kila ni vaqo na nona vakanananu ga qo, ke se kidomaki koya ga ni se muqi suka mai. Ke vata ni ke bula tale mai. Ni sa tukuna o koya, born to be killed. Born to be killed. Na vata na Dredre Ga Mo Cegu, domo na cegu lekaleka. Ena qai lesuvi kemuni tale mai na vakavinavinaka vei Red Cow Powder Milk. Donu. Kei Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, vinaka vakalevu na tawa waiwai tiko ena vanua ni tawa waiwai totoka talei taudua ena Pacific Energy. We are who you are. Au vakabauta tale ga vuqa sa voli sucu mai na yakavi nikua ena vuku ni gunu ti vakayakavi. Right. Nanuma mo digitaka na Red Cow Powder Milk. Ia, e totoka talei, rauti iko, rauti na, vakabibi vei iratou na gone, ena vakamoceri iratou. Right. Se vaka ratou yadua na tavani sucu mai vei Red Cow. I, au sa raica tu, tu na motoka. Io. Io, vata waiwai tiko. Sobo, e dua ga eda kila taudua. Man! Pacific Energy. Pacific Energy. Right, right, right. Waiwai vinaka tiko tu. Vakadua. Io. Malumu. Iko na, iko na waiwai cava iko dau vakayagataka? Pacific Energy na motoka, na waiwai vale cava, coconut se? A? Pacific Energy tale ga. O, iko na ulu tale na Pacific Energy. Io, vakadua. Baleta ni tu vei iratou na veika taucoko e vakabui mada ga ni motoka e nice. Io, ka. Vaka na ipamu ni taya. Kece. Ai, kemudrau turaga, drau raica na mona livaliva. Au sa raica na balolo. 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 Sa cabe na balolo mai. Mai Yacata. Yacata. E sega wale ga ni Yacata, o na raica tiko na Viti FM Facebook page, keitou biuta tiko kina na itaba ni balolo mai Yacata. Ena mataka sara ga nikua, mataka sara ga nikua. Laki tagavi mai na balolo vei ira na lewe ni koro, ira na qasenivuli. Right. Sukanaivalu Memorial School, sa vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na qasenivuli. Dou sema tiko mai kina, vakanuinui vinaka tu yani. Mai Avea tale ga mai Vanua Balavu. Io. Raica ni dau postaka tiko na gone livaliva, cabe tale ga kina na balolo. Mai Samoa, talofa lava. Isa. Isa, lei. Cabe. Au se bera vodo ni raica na balolo. Na balolo, io. Io, au se check ta keri. A? Qori na keri. Na balolo, vakasamataka sara na gauna ni vuli. Na balolo tu. Ko sa taro, ko sa taro. Vaku. Ko sa taro qasenivuli, na kakana cava dou cabe mai wai, na kakana ni yabaki. Io. Kakana ni yabaki. Na boto, lelevu ra saka, saka. Io. E? Era se sakasaka tu ga vaqo, dusi peni, dabe tu i loma, peni cava? Na uku omu. Io, sa, kakana ni, kakana ni yabaki. Io, vakamacala tiko mai na mataka lailai na vakanamisi na dua na turaga, e. Kakua ni kakana qo era dau raica na tamata na nomu, ni era nanuma na worms, e. Io. Ko vaka ko iko tukuna. Na uku omu. Na uku omu, sega, na balolo. Io, e vakanuinui vinaka, o raica tiko ni sa vavi. O sa votu vule? Se bera votu. Io. Oh! E vei kanakana toka cava e taciqu? E, au taciqu na gone ni veikau, se bera tale ga ni da volea. Au lako sara mo vosa vata. Au se bera ni da volea, au raica tu ga, au se bera ni da volea nikua. Ia vei kemuni na sa tovolea, vakabauta levu ra sa tiko mai qo. Era gole mai na vanua dau cabe kina na balolo. Right. Ni sa vagolea tu na vanua ni vinaka. Kevaka qai vo tiko e dua na tikina qori. Mara. Me, sa, me komana ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Me na mai vakaraitaki yani kina, me keitou tovolea mada na Dredre Ga Mo Cegu na balolo. E buli na kena sere. Ko via kanakana toka vakaika ga. Io, e vaka ga na worms. Sega, ko via kanakana toka vaka noodles. Sega, na via dua tani toka na kena taste, waitui toka. Kila, tu vana mona livaliva na macawa sa oti, ko na noodles show, noodles show, io. Ko na tu va, ko na tu va ya. Ko na vaisulutuma na noodles. Au raica Kerea tiko ratou me ko na post qori. Ka ni model, e au. Model taki sara tu ga qo na veiwekani, binibini noodle, ra qai taubale tu na stage, au sa vaqo, yes. Sa warai beka na isulu. Io. Era vakaisulu sara tu ga vua na noodles. Vala ya qai coach. Vinaka na ka ni kaya, ko kana vinaka. Ya ni coach, ya ni coach na noodle ya ka na lore na Indomie. Vakanuinui vinaka tale na ka vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, levu sara baci veitalanoataka tu Moniti nikua. Right. Tukuna noqu momo mai na koro. Kevaka e dua e gunu yaqona na Moniti, a sa qai tagane dina. Io. Na yaqona, rogoca, e sega ni dua, e sega ni dua rau le rua kena. Io, io. Na yaqona, na yaqona tiko ga. Na yaqona tiko ga. So mada ga se ra moce tu mai na mataqali me yacova qo. Na levu ni valu caka mai na bogi ni Siga Tabu. Io. Se ra dodo ga, e. Io. Ni keda ni sivia na yaqona vaqo, yadra i ke, sa da lai davo i ka. Io. Yadra i ka, da lai davo i ka. Masa, vakaracagi, e, masa. Vakaracagi. Na yaqona. Iko masa cava dou cakava? Au dau qiqi. Qiqi. Au iko sa. Au dau dafi wai. Au nanuma dau laucoqa. Laucoqa me. Au raica tiko na tabaki ra vovou. O koya ni masa. Ni levu na vanua ni nona moce. Iko sa dau dusi dina. Mika, o iko na cava o sa vata. O keirau veiqaravi vata na bogi, o kila vinaka. E cava keda lako vata tiko na, daru vodo vata tiko na lori. Veiwekani, dau vosota tiko na turaga ni Dakuinuku qo. Koya sega wale ga ni dau kacikacivaki, koya ovisa tale. O koya ovisataki ira tiko na cakacaka. Momo ya, ai, bula vinaka na draiva ni KT3 03, Momo Leone. Io. Koya tale sara keirau veitavaleni, sa keitou gunu tiko ni siga vaqo. E noqu momo ko koya ka tavalequ tale. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dua tale mada na cegu lekaleka na Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka nei cei? Red Cow Powder Milk vata kei Pacific Energy. We are who you are. Na iotioti ni kena iwasewase ena yakavi vinaka nikua ena Viti FM 92.2 na FM. Kamica. Qai catch tu ga ena vakadromusiga na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Na veitokoni ni sucu gunu vinaka duadua ena noda vanua. Na Red Cow Powder Milk kei na igunugunu ni medicine ni cei? Pacific Energy. We are who you are. Au na vakabula vaka ara na yadra tiko vei iratou na marama ratou job tiko na Yo Restaurant. Right. Harbour Centre, bula vinaka Ana, o Mere, o Lucy, o Sala, o Taina, dou sega ni calata o ratou na Dredre Ga Mo Cegu kei kemuni kece sara na girls. Right. O ni dau veiqaravi tu na veivale ni kana oqo ena koro turaga i Suva. Io. Kila so na gauna da dau pasi yani ni da sega mada wale mada se da sega beka ni da via volivoli. Io. Ni da dau raica na matadra. Io. Man. Na via rua sara ga vei iko na chicken and chips. Right. Sega, rua na bisini, rua sara na bisini. Rua na bisini qori baci kara. Ia, vale ni na tale vei kemuni kece sara. Dua na turaga keirau sota na mataka nikua e tauni, tukuna o koya, isa, qo sara ga o Mika, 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 bula vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu keitou lululu sara. Guilecava sara ga meu tara mai na yacana. Kedrau vakarorogo tiko mai, rua veitamani sa vagolei tu na vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu na dau sarasara tu mai ka dau vakarorogo tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Kila, au dau kainaka tiko. Ai, o Mike tu vei? O Mike na gauna oqo, oi, e tu sara tu ga mai o koya ena tabana ni veiqaravi ni Home and Living. Io. A veiqaravi tiko mai qori yasayasa vakara kerekere. Io. Kevaka dou sa sotavi koya vakaca ena yasayasa vakara. Io. Dou volia mada dua nona wig. Tiko mai o koya na nona yasayasa. Dua nona cava? Dua nona wig. Sega ni katakata tiko i ka. Io, katakata na draki. Ke qai cilava tu. Masu ga o koya na baci dua tu na nona round hat. Io. Se cava na cagi sala? Na pom pom. Pom pom e buno. Ia, vakabula vei iratou na matailalawa nei Met Seuta, e tamai Elelia mai na vanua levu Niusiladi, vata kei Epeli. Right. Eratou, au sa raica eratou sa sega ni qai message tiko mai. Io. Au sa vaqo mo qita sa vuka mai na message. O tamai Elelia. Oi, kemudou sega ni qai dau vata kei keitou tiko mai na sere. Right. Vaqo, sega. O kemudou sega ni qai dau message tiko mai, vaqo, sega. Keitou sa vakotaki sara na lawa ni taba talevoni vanua ni cakacaka. Oi. Vata ratou musu mite. Oi. Keitou sa dau coba tu ga na headphone, keitou sa dau vakarorogo tu ga yani. Sa sega ni rawa na message. Right, right. Me tukuni vei nodratou boso, me caka mada na speaker levu na vanua ni miti. Io, ka dina. Io, baleta me rawa ni ra qai taba talevoni, ko talevoni, sosotaka na taligadra. Sega, me vakarau ni vaqo dua na miti, tu mai loma dua na Bluetooth speaker. Veiqaravi tiko mai na vuku ni cakacaka na NEC, e? Io. Roka ni program na NEC, sa vagolea na vakanuinui vinaka. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na liga ni wau ni lesu mai Saina ena macawa sa oti. Vakadua. Isa, Joeli, bula vinaka, na wekaqu. Io. Na valevu. Na vakabula tale vei tavale, tamai Resina, Alexander, Tuiverata, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai. Na veiqaravi. Vakanuinui vinaka tu yani. Totoka na veiqaravi, sega ni dua na ka ni vakaleqai yaco se vakacalaka. Vakavinavinaka kina vua na Tamada Vakalomalagi na veimaroroi. Ka dina sara. Na veikaroni ni nodra bula. E dina. Ra marau na veitinani ni ra mai sota bula. Ena gauna ni nodra mai sota na macawa sa oti. Donu vinaka. Au tale ga a buna nomu tou mo a soti ena dua na gauna. Qai cava? Qai leqa vakalailai. Qai leqa ni ma sa focus tu ga o koya na draiva ni basi. Au nanuma gauna e sega ni rau tiko, e sega ni rau tiko vakadua na sulu ni sotia na kena. Na vava, vava, vava. Na vava sara ga sega ni rau tiko. Vava, io. Ko qo na size, na size tu qo keda, 15. Keda kila vinaka na normal size ni human being in Viti, 12 ga. Io, qo 15. Ko qo sa 15 mada qai wide. O koya. Qai wide. O koya ratou sa vakarautaka vei koya ratou na mataivalu. Io. Na vava. Dua na ka qai feel kina o koya. Io. E sega ni, e oso na ka vakavaka na isala. E sa vaka noqu tavale. Noqu tavale mai na koro, wa bolo tiko yani vei Apimeleki, Apimeleki Tavutu. Koya sotia tale ga dua na gauna. Io. O koya size 15 o koya. Na gauna sa curu kina mai na mataivalu, qai vakacegui tale tu. Se waraki na vava, se order taki UK. Oi. Io. Sa curu na mataivalu ka kece sa qai lai wawa tale tu na koro, waraki na vava, se qai order taki UK. Ia na veiwekani, na tamata levu tiko na tamata qo kena yava toqo. Io. E au diva me lutu ko na bea levu qori o Rups Big Bear. Io. Me lutu. Io. O Jeme era ni lobili. Me qai kerekere me boso. Io. Me kontaraki toka dua na stage. Au kana stage. Me qai kontaraki tu. Vakadua. Io. Me lutu dua na stage. Me kontaraki tu, kala mo bui mai cake. Kede ti dola dua na stage. Na wale sa tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni. Gole, gole, sala tiko i vale vei kemuni na marama tina. Kena vakabutari tiko na vakayakavi totoka. Somo, o ta sa baci koya ga ni vakasala ya. Io. Qai yani vakarau tu na vakayakavi. O so, kana rawa qai lako. Io, sa matau tiko vei iko na lesu mai na gunu yaqona, qai mai vadreti na tale. Qai mai kana. Ie, qai mai kana tiko. Me cava, me so dau vinakata sa tu me dabe tu e sa drau na, me ra qai kana tiko, sa mateni tu, o na sa via moce. Io. Baleta ni na lutu na sevuni ya. Io. Na davo ta tale ga i ra, qarauni iko na. Dua na noqu brother mai na koro, dua vaya, na levu ni veiqaravi vinaka na nodra marama tina. Lesu mai na gunu yaqona, na nodra yadrama na marama tina. A leqa noqu na leia. Ya na nona veiqaravi vakavinaka. O cauravou, o se bera, ya na gone se bera vakaoti kina. Io. E tevu na nona ibenikana. E? Tu na nona ivuivui. E tevu vakadodonu se tevu vakadodonu? Tevu vakadodonu cake me tasova. Ia, vinaka vakalevu sara, turaga kei na marama, sa mai cava toka kei na Dredre Ga Mo Cegu. Sa cava? Ia, sa mai cava. Sa mataka me kua ni tevu vaqo na ibenikana. Io. Me qai tevu cake vaqo. Sega ni dua na ka e vo. Bilibili kece ga i ra. Ia, sa dau tira na pusi. Kalougata na muri veitokani ena bogi vinaka nikua. Sa na mai cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Thank you. Na Maki Kelera Rokocula ena bogi kiko na bogi vinaka nikua. Right. Maroroi tiko na bula, vakavinavinaka tale na veitokoni vinaka ena Red Cow Bottled Milk. Donu. Vata kei na gunugunu ni benisini Pacific Energy. We are who you are. Vaka tale ga na mataka, Demes Kakai sa na lade tale ga mai. Right. Keitou na veitomani tiko beka yani vata kei Sam. Sam, donu vinaka. Io. Ena siga ni mataka na Maki, Demes Kakai, na talanoa mai na koro. Right, right. Ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu ena siga ni mataka. Qo na itokani Rocks Tabuta, ouch, baba. Ai, au vika ga bula. Samuel Turagatani. Ni moce vinaka. Maaka, marau tiko, e.